Hola amigos, ¿tienes material de reciclaje en tu casa? Pues vamos a darle uso. Hoy vamos a hacer un macetero vertical con una botella plástica. Antes de continuar, quiero enviar un gran saludo a Jorge Tandazo, Stephanie Polfrey y Daniela Alvarado, que son grandes seguidores de nuestro canal. Ojalá pongan en práctica lo que veremos. Manos a la obra. Siempre tenemos botellas en nuestras casas y para quienes amamos las plantas, un gran problema es el espacio. Así que vamos a hacer un macetero vertical para ganarlo. Los materiales a usar son una botella de 1 galón, estilete, tijera o cuchillo, tierra de sembrado, la planta que deseemos sembrar, preferible que sea colgante. Una vez que tenemos la botella, debemos marcarla para saber dónde hacer los huecos. Ustedes también pueden hacer el diseño que elijan, agujeros redondos, más grandes o más pequeños, etc. Debemos elegir la planta a usar. En mi caso, voy a usar la planta Amor de un día. No olvidar hacer agujeros en el recipiente para que el agua drene y no se empose. En este caso lo hice con un cuchillo caliente. De igual manera hice las ventanas en el recipiente. Una vez realizados los agujeros, vamos a empezar a llenar con tierra. Tratar de que la tierra sea un poco pesada, como arcilla, para que no se desbarate fácilmente. Mientras vamos llenando, también vamos sembrando las ramillas. Tratar de llenar de tierra la botella hasta arriba, porque con el riego y el tiempo la tierra va a empezar a bajar. Hemos terminado la siembra. Ahora vamos a regarla pasando un día, con poca agua para evitar que la tierra se salga. Siempre el riego debe ser por el agujero de arriba, o sea, por la tapa. Miren, así está después de 3 meses, tupido y florecido. Cuando veamos que le falta tierra, le podemos poner un poco más para completar. Espero que lo hagan y me envíen sus fotos al Facebook, que lo dejo en la descripción. Esto es todo amigos, espero que les haya gustado el video, denle like, compartan y suscríbanse. Estamos cerca de llegar a los 100.000 suscriptores y apenas estamos empezando. Hasta la próxima.